Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ashifa Queen Zahabia dengan nomor matriks 12411131148. Saya dari grup 3A dan saya akan mempresentasikan bahagian ketiga dalam kajian case 1 dengan judul Rasuah Korporat di Malaysia, case XYZ Corporation di bawah Akta SPRM 2009. Dan di sini kami akan khususnya meneliti penguatkuasaan dalam rasuah sektor swasta. Baiklah, dalam case ketiga yaitu anggota GPG didakwa 40 tuduhan rasuah untuk lepaskan lori. Sebagai latar belakang, sebagaimana yang kita tahu bahwa GPG itu merupakan singkatan dari Jabatan Pengangkutan Jalan, yaitu salah satu lembaga pemerintahan di Malaysia yang mengatur transportasi jalan raya. GPG juga berperan penting dalam memastikan keselamatan jalan raya, berkesenaan sistem pengangkutan, dan pematuhan undang-undang oleh pengguna jalan raya. Dan yang terpenting dalam case ini yaitu GPG juga bertugas dalam membangunkan dasar yang berkaitan untuk pengangkutan jalan raya lebih cakap, khususnya bagi kendaraan berat yang sangat berisiko tinggi untuk keselamatan pengguna jalan raya. Selanjutnya, mari kita bahas punca penyebab rasuah. Baiklah, yang pertama, pada tahun 2024, seorang anggota GPG didakwa telah menerima rasuah berjumlah Rp42.100 Malaysia daripada perusahaan sebuah syarikat pengangkutan milik ProStar Transport SDN BHD. Dan yang kedua, pemberian rasuah ini bertujuan untuk tidak mengambil sembarang tindakan pemeriksaan terhadap lori-lori milik sektor swasta tersebut. Yang ketiga, kes ini berlaku selama tempoh 10 Maret 2016 hingga 8 Oktober 2019. Dan yang terakhir, bagaimanapun yang tertuduh sebagai penerima rasuah, yaitu pegawai pemeriksaan kereta motor ABI 29 di JBC Cawangan Kuala Ketil, mengaku tidak pernah bersalah atas segala tuduhan di Mahkamah Seksyen. Next topik ialah implikasi case yang melibatkan anggota GPG dan sektor swasta syarikat pengangkutan. Yang pertama ialah image negatif dan kepercayaan masyarakat. Daripada perilaku terdakwa yang menerima wang rasuah demi kepentingan pribadi, ini dapat mengakis kepercayaan masyarakat terhadap integriti dan ketulusan agensi ini, serta dapat menimbulkan persepsi negatif terhadap pegawai penguat kuasa. Untuk poin yang kedua, yaitu keselamatan jalan raya. Pelepasan lori yang tidak layak beroperasi dan tidak memenuhi syarat dibenarkan akibat amalan rasuah. Ini akan memberikan impak yang serius bagi keselamatan jalan raya. Selanjutnya kita akan masuk ke langkah penguatkuasaan case. Tertuduh boleh dikenakan hukuman di bawah Section 252A Akta yang sama, yaitu hukuman penjara 10 tahun, denda maksimum Rp100.000 atau kedua-duanya bagi setiap pertuduhan yang dihadapi. Pihak pendakwaan mencadangkan agar mahkamah menetapkan jaminan sebanyak Rp40.000 bagi semua pertuduhan yang dikenakan terhadap tertuduh. Namun dalam sesi rayuan, hal itu dikurangkan karena alasan keluarga. Akhirnya, pihak membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak Rp27.000 dengan seorang penjamin. Selain itu, tertuduh juga diarahkan untuk menyerahkan paspor kepada pihak mahkamah. Pada akhirnya, setakat ini tidak terdapat makluman lanjut mengenai perkembangan kes selepas tarikh sambutan semula pada 22 Ogos. Baiklah, kita akan masuk ke topik analisis kajian. Kita akan menganalisis perbezaan dan persamaan antara kes yang dikaji. Kita akan masuk kepada perbedaan terlebih dahulu, yaitu tentang sektor yang terlibat dengan rasuah. Pada kes pertama, itu melibatkan Syarikat Pristine Offshore SDN BHD dan Petronas Karigali SDN BHD. Untuk kes kedua, itu ada Hydroshop SDN BHD. Dan untuk kes ketiga, ada anggota GPG dan ProStar Transport SDN BHD. Untuk skala dan impak, case pertama, industri minyak dan gas di Malaysia, khususnya integriti dalam memberikan kontrak. Untuk case kedua, kawalan kerajaan terhadap aset Menara Kuala Lumpur. Dan untuk case yang ketiga, aspek keselamatan jalan raya. Next, marilah kita lanjut ke analisis kajian bagian persamaan antara case yang dikaji. Yang pertama ialah penyalahgunaan kuasa. Ketiga-tiga case menunjukkan bagaimana individu yang mempunyai kuasa menggunakan kedudukan mereka untuk mendapatkan kepentingan pribadi melalui rasuah. Yang kedua ialah pelanggaran Undang-Undang Akta SPRM 2009. Semua case melibatkan pelanggaran Akta Pencegahan Rasuah Malaysia 2009.
Dan yang ketiga ialah kepercayaan masyarakat, tidak hanya memberikan image yang negatif, tetapi dalam semua case itu juga mengekis kepercayaan masyarakat terhadap sektor swasta, agensi kerajaan, dan institusi yang sepatutnya bertanggung jawab dalam menjalankan amanah integriti. Dan yang keempat ialah ekonomi dan keselamatan negara. Akibat case-case tersebut, ekonomi negara akan melemah dan keselamatan negara akan terancam. Baiklah, cukup sekian presentasi saya pada kesempatan kali ini tentang integriti dan anti rasuah, membina generasi bermarwah, berintegriti, dan bebas rasuah. Syukran kasiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.